Bueno, vamos a intercambiarle por un Intexito que acabamos de comprar. Lo tengo allá adentro. Ya lo tengo semi listo. Ya quité el filtro de aire original. Ya nomás vamos a quitar esta parte de aquí. Y también voy acá a cambiar el turbo inlet, que viene siendo este es uno chino. El que traigo es CTS, entonces considero que va a quedar mucho mejor. Bueno, aquí tenemos el turbo inlet. Este es de la marca CTS. Esto es lo que le vamos a instalar en este momento. Aquí tenemos el Intec también de la marca CTS, con su filtrito, su windshield y una plaquita. Ándele para que vino. Entonces vamos a desinstalar esta parte de aquí. La caja original ya la removí. Anteriormente ya le había puesto este de silicón, no es el original, y también ya tengo puesto un turbo inlet, pero chino. Entonces preferiblemente le voy a poner este CTS, que es un poco, bueno, es mucho mejor que ese. Vámonos para afuera. Aquí está el tubo de silicón, el cual ya no voy a utilizar porque voy a utilizar este tubito. Entonces viene para acá. Ahora vamos a quitar el turbo inlet. Con la ayuda de un T30 vamos a utilizar una pequeña matraquita para poderlo quitar. Quitamos este tornillo, lo quitamos todo, bueno, no hasta el tope, pero sí casi todo. Para que se lo agarre de aquel lado. Entonces ya nada más suelto le damos vuelta para allá, se le gira y ahora sí venga, y aquí está quitadito. Miren. No sé si se alcance a distinguir, pero sí son levemente más grande todavía. Este es aftermarket también, pero les digo, este es chino. Entonces pues a la venta, porque ya no lo van a necesitar. Y voy a poner este hermoso CTS. Entonces ya ahorita ya instalado vamos a poner su Intexito, su windshield, y vamos a ir a hacerle un test. Vamos a cargarlo un poquito a ver qué tal se escucha y a ver si subió un poquito más el performance del motor. Entonces vamos a poner al igual que el otro, muy sencillo, nomás lo ponemos allí, le damos vuelta y va a entrar. Ya nomás vueltecita y listo. Ya nomás atornillamos otra vez y también ahorita regresamos la manguerita del PCB, que es esta, la que está aquí, esta negra, ya nada más la regresamos también, ponemos su Intexito, ya a volar. Ahora sí vamos a estirar la manguerita del PCB para adentro, un puchoncito leve y ya quedó. Así es sencillo. Y ahora sí vamos a ponerle el chill que utiliza primero, para ver cómo va, porque no tengo la menor idea. Filtrito, miren. Y huele quién anda, Aquí tengo unas gomitas que no sé dónde van, pero ahí las instalamos a ver qué pex. Aquí tenemos el windshield y me imagino que va así, porque tiene las gomitas. Lo puse así más o menos, pero creo que no va así. Entonces vamos, acá tiene otro taponcito también. No tengo idea para qué sea, pero estos creo que van puestos aquí en la parte, y esto es lo que lo detiene aquí. Pero vamos a ver. Vienes para afuera, papi. Aquí está instalado. Ahora sí vamos a poner su Intexito mamalón. Ingesu. Está muy sencillo, nomás queda ahí. Y ya. Pero está al revés. Estoy seguro que está al revés. Esta parte debe ser la de acá. Sí, así debe ir. Esta gomita va a quedar.
ahora sí ya quedó completamente instalado, ya asegurado y todo el show. Ahora vamos a darle un pequeño volteón a ver qué tal se escucha el roñerito este. Luce hermoso, pero vamos a ver ahora qué tal suena. Let's go. Ahora sí vamos a agarrar la street a ver qué show, a ver cómo se comporta el roñero.